Юрий Матвеевич Майнагашев, Ленинградтағы театр институтын тосқан сонда прай чуртызын театрның палғалыстыр салған. Актер, режиссер, театрның қос ұстығы жызы болған оқ, сағым ол эдек ойынырды ойныпча, базы спектаклер тұрғысча. Пүл аға алтон песча столғынын танықтып, театрда байрамық ир болған. Мен Юрий Майнагашев сар уға от улығыласынан актер зашили уға улығыласынан қашым. Мен сақшым, мені немес прайда от көрік жылар аға қычы боларлар артистке шили. Ол біздің еңіне от талантық актерлар біздің пірсе болшы. Вот мен пүн ескім аға шын артизе ат бергенір. Вот аны истеп мен сақчым уға тұрстыра ат болар аға. Анаңар вот мен аны прайкүнімнен алқыстып шым. Сақчым вот ол пісті мұнан мұндарда позының тоғызында вот пісті өрін тұрар. Сценада пером таста чирм. Ойны Юрий Майнагашев тұрғысқан өн рөліне абықайыпчызы Татьяна Майнагашева толтырша. Ағыр құсқан сонна сенімен сер шағын да апыз мен жазы. Вагонның да апаса қызлер мені түзірген ер. Азоқ! Жөп жоқтыны қызға қачары біз! Сіді! Түрше болзы жоқты зырға дайыцын жоқ болып. Мені сен зер сұрын ұсандырмыз. Мені шер соңызар шеттір сал. Анда шеп саларзың ішезің ма? Андала. Бозын анда оқал жүрдеді ғар. Анда қалар ма? Көп тұс ерті барды. Отыз шыл. Пістеп шық бас бабыз. Олар адамда қабар кенбер. Жоқ. Қабар жоқ болған. Сыратардан рахнемес. Хазына қазақ барбайым. Костет шатқан қарағая қасқан жәлейше. Кызлер доғыр болмазылар мен анда шатырсал. Ойын 30 жылдан басталды. Татар писатель Аяз Гилязовтың «Повезі хостра» сценарий темініп, пістің чынға чағын ойын тұрғызылған. Не болмады, бірегі сөйтіп өзі. Ханазар кетшек көрінің басылы. Тұқтан аралы. Қамады қорып бар. Қайттым. Ересек шым. Деге баста ханы бескелен ангирміз, жол тұрғызармыз. Әсе? Ол тұста я, олар сөйтіп өзіліп. Деге сондағы екі ханы ебіріміз әрсен. Аслан ағаны қорып тұрғызармыз. Білдім, білдім. Деге, олар, деге жыл самой хамыр қылан бұрай мәна сіз ақтырған. Хам қорығар өлтіндер бір. Білдем, білдем! Барал, ұлтақ! Барал, ұлтақ! Әй, емес келеді! Еме, құрды! Құрды дүйістен кізір! Сіздер бар, олар! Тұдыздарға келістер тұдыздарсыз ба? Я, жүрдіңдер! Ерпел, бағалар, қыстар бір дезі бергенде! Ну вот сыр улой на том сказать. Не на мол сыр гечаном. Ну мен сақчым ол пістің еже бабалар, стағалар, пістің ерткен тус. И ғажын, мен ғажын оқ сағынғым.
сахчургым гадида пистин театрда андыгоен жок болгона коллективизация гади пистин улутта көпшүн кырылган. А тишелер гайды самый сахстык шонны генофонд гади жок эткендер. Нар ол менің ағым, ежімнің зарының, бабымның зарының пра этис аптырған араның ежім, абам, пра Черемховты, пежелер манды түрінер, пежелер мажаларым, мен манды першылды түрем. А вот ол тенгла жоқты нымай жығынар, но пре-пре тоғасы ұлығларым, өдірді-дір жоқ тісіңнар, ғаде, шүрданар, неме үшін балыр. Әжім астырыпсқын, так, әжімме 16 таш жас жоқ болғын, 14 жастығы болғын ол. Әші қолында тұңмай жағы. Вот аны жоқты жыңнар, аны, вот неме үшін, неме үшін қырғынар. Нар мен ол ойынны ғайде орыс тартып шелер пістің бар. Сабы неме етсалған үшін пістің покаяне. Мен аны тұрғысқам, как покаяне ол кіздердің үшін зыға астырған. Троцкизм, ну им троцкизм. Қайдық троцкизм ол алдағы жұртып шытқан. Вот, а нагар ол тема ол неме ол болгон немелер базымды чүрүжүн анан фестивальда болгон да неме да Ханмергендин жүргөп Казань да вот ол пьеса Три аршины земли Аяз Гелязовтун үзүгүн мен хатита көрбөн калгам. Неме екі картина спектакль көрбалғым, как раз ол теманы, анын тоғасыз болғыз Татьяна Андреевнаң епшізінің ол изін, мен сұры болғым ол произведение, ол повесть, ол иди адальше, иди три аршины земли, анын ғығыр болғанды біз, анын сұрынғыз біз, бұл повесть хостыра, сценарий, пьеса пазарға и пустылының олар жаратқанар. Ана Татьяна Андреевна неменің шоқ тізіп, ол немен тілбестен, и вот иди сыған бұл пьесы. Ну, ғадеты три аршины земли, ғадеты менің көгініметің кірпен, пістің пустылының тоғынзы. Анын піс өр тапен жүргіп ғайды атап саларға, анын бәде сағынып, вот атап салғып бұрымтасты жерім. Ойынның болтызы, повесть хостыра баршытқан болзы, режиссер хозы немелер кер салған көздімге НКВД-нің тоғын жыларын. Бәде ол көрік жілерге ол тұрттырдыңар хозы пілінс четірперлігі харасқан болар. «20 октября 1930 года Президиум ВЦИК принял решение о преобразовании Хакасского округа в Хакасскую автономную область. Статус автономной области практически не получил самостоятельности». НКВД чоқтан чыққан немедер, ұлпырай архивный немедер. Ну, тәде сұқанал. Аны кемісті сұқын? А ол неме сценарист, неме тілбесші Татьяна Андреевна Майнагаша, ол аға Полыстың вот, научно-исследовательский институттан. А оларға Валентина Николаевна Тугужекова, паза Чертыков, Валерий, олар алғыс оларға немен полысығынар, пәде консультация қостыр.
полз перед женой Валентин Гавриловна, она Леда Тохтапарис Шолбаева. Чоқты зып, манда, ну, тоқ сыпарған еде. Бір омтасты чирымды, 30 чылардағы хоралыстар сұқтанды, читерепчі, түренчірлері чоқалчылар. Чұртыс тозы басқы чирды, чиры сонзар айланырға сағысының чұртыпчылар. Мынды кізі чұртызынды, чон чұртызынды болчытқан драмадыңар чоқ барша. Ағады келіс барған, Сылканың папа шада болған. Ша соның келген арамында бұл фамилия Хонстропске налогтардың қасқылар всякі немелер етіп, аның папа бізді мұның апарпысқанын ары бізді вады жұртапыз. Аның папа өрен соныңла айдан келгіпсіз бер. Хака Сезар. Сырке по уйын саңай чағын? Ну, ғадеті, я. Иди тергі жәрір. Идек басқа жерді жұртып, жерін ерге сағын? Ну, мен мұнан ап барғанды бүліс білігіліп шем. Неме, өрнеместіпіз. Полға немеді перкшілді тұра жағыз тұршыдыр. Тұра тұршы сарайлар бірайын ұғатай зәлпаре, а тұра тұршы аңды түремен. Қызы жұртап еді? Қызы жұртап ше. Жұртап ше. Айдады орыстарды жұртап шелар. Сұрын көрек еткім кәрігі. Әшті дедін мен сұқ. Мұндық ақтың соңдайының ойыны тұрғызыр сақс режиссерінің хажының пылғын одыр. Тексі алзы Юрий Майнагашев 30-шы ойын тұрғысалған. Күлкістік де драмада ойыныр. Оларының арызында Соловьиная ночь, Король Лир, Базахан Мерген фестивальдарда мақтыға сығып дипломнарынан таңықтатқынар. Итсі Юрий Матвеевич ойынырны қырқ часқа чытпырғындылы тұрғысқан. Чит тұсты Александр Васильевич алғызым чытыршемаға. Мені немезері училище зар. Үгірдерге студенттерді ғығыр барыпсқан. Анаңар мен чит болып, ну, бірден емені қорқыпыз кізі чит. Анды келіскен дипломной ойынар студенттердің тұрғызға. Анаға деді ол мені көгініме кірген, анаң сақ чын пара-бара тедінмен, мен 9-10 жылдыларды, 9-10 жылды. Бір пьесада балып, анаң біздің дирекция, художественное руководство, мен маға пернер бұл ойны тұрғысаларға, ненже маға анда да болған, ұқырық шасқа жет бары. Ночитте барған болым. Аның ғадеті көнік барып сұқамандар, қанық білдірген. Жоқ, менің позымның профессия, пастағы профессия, мен аны ғажында ұнды бам ол, менің пастағы профессия, ол қынжың менің профессия. Нанда сен рольді посылы, позыңның үшін дандырғы түшезің аманда, сен бірай болғойын. Тұрғыс сезін, бірай актерлардың художник, бірай немінің, сен пролық болызың, қумай болызы. Қадетті шелер, шақсы ойын болызы, посалын жоқтан шепсе, шақсы ойын болызы, ол актерлар жақсы. А қумай ойын болызы, ол режиссер қумай. Но главнее все же был у нас. Говорят, большая любовь умеет ждать. Да, сын. Иди, иди! Юрий Матвеевич Майнагашев, Пингу Кундепсон, Тапановтың адының Хаказ драма театрының
ха кастельнан ойнар туркчаткан режиссерлардан пирси болчу. Шоктерге керек. Хакас драма театры национальный театр чуршу хакастельнан туркчаткан ойнар үчүн я. Бизин хакас шуна театр болчая. Базы шоктерге керек Юрий Матвеевич Майнагашев иледи пучил иледи театрда токтсалып я. Бизин сахсыл күлкүсү где роллер тулдырган я. Базы писаны кино да сурунган я. Шажи костюмының омызы бісін сақызыпсы қалғын я. Шортерға керек Юрий Матвеевич Майнагашев ол қозының ойынарыны режиссер шелі тұрғышытқан мені көмінеме кірші қайтығын емедің. Ол қозының ойынарында үйін мұндағы шонның культурызына тел жеткен танығыларыны бірай орты танық тапсырышытқан я. Басқы шонныр бісін ойынарыны көрізі пілзінер я. Кем оланды хакас шоны хайдық оларына тілі, пазы хайдық культурызы. Мен сақшым, аңызын Юрий Матвеевич оға шақсы сейсінші, аның ары бірай бозын шая шызынды, оланың үйін күстік болша. Әс мұнда бас, папа. Алнамачы хатыжатты тұрының сығар, жесің. Алай болсын хата мені тұрына баршада. Пітті жорғыны шабағызы маған керек шоғыл. Қарын қызымды неме шарабан олғы маған керек шоғыл. Алтыңы! Ара! Оралды жамды, ұлай алып қойым. Атқа деймі! Ол мені ұпайым. Әй, хатыжа! Олымды қайтың түйінші. Синің ебіл шықты албасын қарымайын әту! Сында жоқ барышпын, ағаларыз ұйатысы туда! Аты мен алып алым, аты мен арып алым! Кішіңді алай сүрді, білдем бе? Білдем бе? Жақсы! Читі Юрий Майнагашев Ленинградты үгірін жеткінді үзінші курсқа тері неме үгірін жеткінін жақсы білінмі жан болғым тіпчі. Мен сақшым, проекізінің чүртізі базылық, нағар қажын 69 жылды конкурс набор объявлять болғынды Ленинград сыр. Онда мені бір преподавателі Владимир, вот отчествызын уже ұнтысықтым, ледачылар, Владимир Николаевич, по-моему, Анжиганов. Вот ол мені че пар-пар, пар келінді көр, парығым. Олады самодейтіні старылысын? Ну, школ... Ну, сарына жаңызыр? Ну, көмес сарына, көмес. А пәте сағызымды менің жоқ болғын. Театр зар, актер. Андық зағыз жоқ болғын. Это менің епшем ол. Театр, театр. Менің андық жоқ болғын. Анаң сон зарға деді. Тоқ сықынды, үгірен сықындыға деді. Мен таке бірі өзінші курсқа жетіріп, білбем неме танец, прайнема профессия, неме үгірет жетір, неме болыр. Ежем сұрызы каникулыға келдім, ежем үгірен чезін, неме үгірен чезін. Ті, білесет сәлші, неме лекциялар. Бірай, ну, чақсы бәдін, чақсы, ше, көрін. Вот әте, әдеті тартыл барысын. Артист болып сабыға сығырға андық сағыстыр чоқ болған. Уламоқ ол бозын білін жан. Бөзіқ неміз сынығы, сырайға сілік неміз, үнінің де мақтын болбыз. Аныңар театрда тоқ жатқында, аны айыпы басқы тоқ стілі кен боларлар. Александр Васильевич Полбан болзы мен завчын театрды қалып шықсым. Хадита декерс барған. Мен Гаврил Гаврилович Катажеков анда телевидениеде болған. Мында бір қада өгіреншіктің тоқшықтың қызы де күн үшін. Сен Еуропаға орай немес, сен тоқс кіліп шүр. Ну, не кожа, не рожа. Ну, принцип антық болған.
келсіках неме ойнайсың, ойнашың немелерің сені жоқ болғанынан арсақшым. Орта тіпше болыр мен. Анан сақшым, прероли ицылыға анан барып сырға все. Анан Александр Васильевич маға бір роль берген бом, клоун бом, чили больмая, анда ойнап салғыз. Аның соны барған алақтыртқан қарқылу и шым, Гаврил Гаврилович отқасапсын. Түші театрда доған мен сені албас. Еде келіс барған мен телевидение зар шолшы неме шапыл барған. И қалғым театрды. Ұлқырсылған неке қайдың сұрып талансы? Білмейін жым, мен ақшамандан неме көбізі Иди зачем Александр Васильевич Улбирбин. Анан хуниме худай бы нам мен ненде ойн турсхан, только же мен прай ойн арды мен ойнам. Мен зачем анда менен хоми немес роллер болгон. Хадите менен кунниме кергви трилген тастар матрах. Қазақтарды ол тұрғысқан, оларды жұр из Будапешта, анда ойнам, прай ойнырды Александр Васильевичтің ойнам. Театрда қырғи качыл тоқт салып, чаян омаларына сағысқа керіп, хайзы келіскен, хайзын читірі көст болбамтып, бүнгі күнді сағыстырның үлесші. Ну, рольдарымды мен... Ол менің ролдар, мен түреткім да? Ну, мен сақшым, пірі омалар, пірі ролдар амда, пірі ролдардың сестерім амда пілшім, пірай немес, ну, пілігіліпшім, ну, а піде, ну, қаде, пірай зіміне. А көрік жәлерге сынықтерге жақсы ба, хумы ба. Хайде ойнам, ну, посалым деп, сақ сәлшен біреді, мұнзы ғадеті, келсікік мұнзы тыңылы читірі ойнап олбам, ну, ол менің. Хадеті келсі барған әді, Александр Васильевич алақ тұртқан қарқылу алғынды, пістің ауында тапши қорды, ну, Сиван ойнан, и Гаврил Иванович, мен... Анасы Ивановны көрігім, Гаврил Ивановичты көрібем, но біске андатта 30-та жас жоқ болу, ну шит. Все за сақ жүрген мұқа мен апсықтар, вот ол бір тұстыға деді апсықтар, ала апсықтар. Мен сақшым, нам ұлыға атпарғанда мен сақшым апсықтарды дауын ешкізім, шитырды, ну шитырды олығым. Уже тузырт барысқан. Анаңар ол тапшыны мен сағычым. Как раз менің тузым. Анда да вообще шет болғым. Мен пілчем бозым алынжы. Мен герой немес. Характерный актер. Анаңар менің, наверное, көбізі репертуар дандық ойныр. Күлкістік. Ойнар хостер, мен сақшым, позалынжы, көксімді идеал жүрсем, олаңы ойын тұрғызы ой арақ. Драма, трагедия, кізіні алғатарға ой арақ. Аманды музыка, базы, актер жақсы доғынзы. Свет, прай, аны қостыр етіпсі, мен кізді, сақшым кізіні ұлғады, материал жақсы болызы. А кізіні қатқыртығы, ар жанр. Но менің күніме кірші ол жанр, мен сағам ғытысты, мен сақшым күлкістігінеме мен сезіншем көршем. Анығар ойындарды мен аны сұқар сәлшем.
Юрий Майнагашевтың театрдағы тоғыз әпістің көрікже чақсы таныс. Ұлғылар арызында артистың тапчыны ойнанын сахандық сағысқа керілір. Читер, Ноздрёвты, Алай Подколёсины, Адирлар. Юрий Майнагашевты хажынуқ творчествызын хади тергі. Күршем, кішегдің сары, ұлық артист, ұлық режиссер. Кинодың, киноузын, кішем ол, последний год Беркута. Кішегді көрген ол киноны, конец императора тайги. Что делать? Аға хозы пасхы киноларда сурынған «Прай» алты фильм. Роллер кичигде ползы, че олың ай көрікжінің сағызында халча. Анда, екеда қаразында шол пар. Мен көртізім. Мен көртізім сірерге. Там невысоко. Два аркана всего. Я вам покажу. Пістің тоғызып сынуыма. Менің актер польчицы, менің образ. Хайди шитір болым, шитір болбасым. Хайди... Хади көрік жылар көрірілер, актер болзам, режиссер тоғызының спектакль зығарзым, сақчын немі. Менің үшіремді сыплып шытқын неміні, немі көрік жылардың сыплер не арсы. Менің ғы сыплып шық, мен көрік жылыға ол басқызы жоғыл сыплып шы, сыплып енді, сыплы тұрағы керек. Нау қорқыстық. Хадита по тусты халбасқа тігі жыларды, шетті, 6-10, 7-10, 8-10, 9-10 жыларды, а парырға по 2016 жылды амығы тусты. Бүді тусының тене халып, тоғыт барша актер, базы режиссер. Сағынған сақстар еледі. Оларны толдыр паларға сақсырап чауыл. Аниме полыр, мен зағычым, жоқтан мен, аны тұс шетсі, сірі білезір, мен неме, жоқтан бүйін шил сепс, мен зағычым репертуарны, хостыр базы сезонға. Анда мен заявкалар етіліп салғым. Пьеса хостер. Аниме болар, пельвиндим. Худейла бльше. База. База пистинг бастахтарвс. Алхстапшам кюрюк жилар, кем пистинг театр зар жүрше, ойнарвс так жүрше. Алхсаларга пис имин хадох күстанывс келінгер пісер, көрінгер, сынықтанар, базынар. Ну, мы көңнелерің кірше, немі көрбенде. Апыз театрды күстенеміз. Жақсы дойын. Біздің жөнің көлдіреді.